Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya lagi di kebun kopi. Terdengar suara apakah itu? Kalau malam sangat mengerikan kalau dengar suara kayak gini. Tuh, tambah nyaring suaranya. Ini saya sekarang lagi di Lampung Utara. Ini adalah kebun kopi. Insya Allah tahun depan lepet banget waktunya panen. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Semoga channel ini semakin berkembang. Amin amin ya rabbal alamin.